Klaus, first of all, thank you. Amerikamiut nunanut allanut ministeriat ullut 14-it qaangiuppata nunatsinnut tikeraartussanngorpoq. Qilanaarpugut USA-p nunanut allanut ministeriata tikeraarnissaanut. Inuugujoq allanik aamma nutaarsiassaateqassalluta Qanorooq aallartinneqarput, isiginnaarluarisi. Una angut Amerikamiut nunanut allanut ministeriat John Kerry nunatsinnut tikeraartussanngorpoq. Tikeraarneranilu Pituffimmi kiffartuussinissamut isumaqatigiissiortarneq immikkut oqaluuserineqassasoq nunanut allanut naalakkersuisumiit oqaatigineqarpoq. Colin Powell Igalikumi ukioq 2004. Hillary Clinton Nuuk ukioq 2011. Ban Ki-moon Uummannaq ukioq 2014. Unali angut Ilulissanut tikittussanngorpoq. Beautiful powder tracks. Tassa juunip ulluisa 17-ianni. Tassaavorlu USA-mi nunanut allanut tunngasunut ministeri John Kerry. Qilanaarpugut USA-p nunanut allanut ministeriata tikeraarnissaanut. Tikeraaq ulloq ataaseq Ilulissaniissaaq, tassanilu Issittoq pillugu oqallittoqassasoq pilersaarusiarineqareerpoq. Sila pissusiata allanngoriartornerata nunatsinnut Issittumullu qanoq sunniuteqarnera taanna Amerikamiunut paasitissallugu pingaaruteqarpoq. Pituffimmi kiffartuussinissamut isumaqatigiissusiornissamik oqallinneq Amerikamiut kalaallillu akornanni najummatsisimanartumik inissisimaffiusoq oqallisigineqartussanut ilaavoq. Pituffik apeqqut soorunami tikinneqartussaavoq aamma qularinngilluinnarpara uani oqaloqatigiinnissatsinni sammisassat pinngitsoornani ilagisussaassavat. Vittus Qujaukitsoq USA-p nunanut allanut ministerianut apuussassaqarpoq. Nunatta ukkanneqarnera, nunatta soqutigineqarnera aamma nunatsinni suut aningaasarsiornikkut siuariartornissamut oqariartuutiginerigut, suut pingaartinnerigut, suut kissaatiginerigut, suut piumasaqaatiginerigut oqariartuutiginissaat pingaaruteqarpoq. USA-p nunanut allanut ministeria John Kerry nunatsinnukannginnerminni ulloq ataaseq Danmarkimeeqqaassaaq. John Kerryllu nunatsinni angalermini Danmarkimi nunanut allanut ministeri Kristian Jensen angalaqatigissavaa. Nunatsinni oqaannarta inersimasut tamangajalluinnatta akiitsoqarpugut. Innuttaasuni 56.000-ini inulimmi affaat sinnerlugit 28.000-it akiligassaqarput. Pisortanummi akiitsut ikiliartuaaraluartut akiitsullit amerliartorput. Inuiaqatigiit pisortanut akiitsullit pillugit suliassat 280.864-iusut januaarip aallaqqaataani ukioq manna nalunaarsorneqarsimapput. Tassa suliat siorna taamaalinerani 14.000-init sinnerlugit amerlanerupput. Akiitsoqartut amerliartoraluartut akiitsorineqartut ikiliartorput. Siorna akiitsut 932 millioner koruuningajaasut ukioq manna 875 millioner koruunit apparsimagamik. Der er kommet flere penge i samfundet. Inuiaqatigiit aningaasaateqarnerulersimapput, aningaasaqarnerlu pitsanngoriarsimalluni. Sanaartortoqarnerulernera ingammik malugaarput. Inuit sulisut amerlanerulersimapput, aningaasaateqarnerulerlutik. Taamaalilluni akiliinissamut aamma periarfissaqarnerulerlutik. Akiitsut ikiliartornerat nuannaarutissagaluartoq akiitsullit amerliartornerat Akileraartarnermut Aqutsisoqarfimmi malugilluarpaat. Akiitsunullu suliat amerlanerpaartaat eqqaaveqarnermut akiligassaanerusuupput, suliat 100.000-it sinnerlugit tassani maanna uningasuutigineqaramik. Aammali meeqqanut akilersuutit akilerneqarneq ajortut amerlapput. Karen Kjær Jakobsen suliffimmi saniatigut namminersorami Akileraartarnermut Aqutsisoqarfimmut ualigaa akiliartorpoq. Akiligassaqanngikkaluarlugu siumoortumik akiliartorpunga. Imminut artukkerusunnginnama piffissap una ingerlanerani. så bliver det jo dyrere for alle. Karen Kjær Jacobsenitulli ittut qaqutigoortutut taaneqarsinnaapput, innuttaasummi affaat pisortanut akiligassaqarput. Det er rigtigt, de er faktisk faldet. Og ja, 280.000 sager. Suliat 280.000-iupput. Aap, amerlapput. Agguaqatigisikkaannami innuttaasoq ataaseq tallimanik suliassaqarfigineqarpoq. Sulialli 280.864-iunerat innuttaasunut 56.000-inut nallersuukkuminaappoq. Tamannalu nassuiaatissaqarpoq. Det er en måneds renovation. Eqqaaveqarnermut qaammammut akiliinngitsoorsimaneq ataaseq suliatut ataatsitut naleqarpoq. Taamaappoq aamma meeqqanut akilersuutini, qamutinut motorilinnut akitsuutini. Tassa imaanngilaq inuit 280.000-it akiligassaqartut. Akiitsoqartoqarporli. Akiitsut amerlanerpaartaat eqqaavilerinermut akiligassaneersuupput. Taakkua 2015-imi 89.080-iusimagaluarlutik maanna 100.273-iupput. Mængden af renovationssager er steget. Qaasuitsup Kommuniani eqqaaveqarnermut akiligassat qaammatit tamaasa nassiunneqartalernerat eqqaaveqarnermut akiligassallit amerlineranut peqqutaavoq. Nunammi sinnerani ukiumut sisamariarluni nassiussisoqartarpoq. Imaappoq ukiumut akiligassat akilerneqarsimanngippata suliat sisamaannaanatik taava aqqaneq-marluussapput. Ja. Akiligassaqarfilli alla 344 millioner koruuninik akiitsoqarfiulluni akiitsoqarfiunerpaasoq qivialaariartigu. Meeqqanummi akiitsullit siorna 69.939-oriarlutik amerliartuinnarlutik maannakkut 72.800-ugamik. Akiligassallillu aamma akiligassat amerliartuinnarput. Der er rigtig mange, der ikke har penge. Meeqqanut akiligassallit aningaasaateqanngitsorpassuupput. Aammali meeraqartut akunnerminni qanoq inissisimanerat apeqqutaasarpoq. Aappaami aappaanut akiliisussaavoq. Taanna peqqutaaqataasarpoq. Annermilli akiligassallit isertitakinnerat peqqutaavoq. At de ikke har ret store indkomster. Men den er steget, ikke også? Innuttaasut sooq akiligassallit amerliartornerat pisortap eqqoriaruminaatsippaa. Akiliinngitsoornerulli kinguneqartittannginnera peqqutaaqataasinnaavoq. Konsekvensen ved ikke at betale sin motorafgift er, at vi klipper pladen. Biilinut akitsuut akilersimanngikkukku nummerplade piissavarput. Akiligassaqarfiilli allat kinguneqartitsiffiuneq ajorput. Karen Kjær Jacobsenili uterfigeriartigu. Akiligassaqarfinni arlalinni kinguneqartitsisoqarneq ajoraluartoq akiligassaqannginnini peqqissimissutiginngilaa. Ilorrisimaartorujussuuvunga. Sooruna? Tassa pisussaaffiga aal inuiaqatigiinni aamma naammassisutut misigigakku. Akiligassat akiligassaqarfinni tamani amerliartuinnanngillat. Aammali suliat akiligassaqarfinni ikiliartorput, soorlu inigisamut akiligassat suliassartai ukiup ataatsip ingerlanerani affaannanngorsimapput. Tamannalu immikkut suliniuteqarsimanermik tunngaveqartoq aqutsisoqarfimmit pisortaq ilisimatitsivoq. Saamaateqatigiinnissamut isumalioqatigiissitap oqaluttuaraliornermik unammisitsineq Issittup sapangaanik qulequtalik juunip aallaqqaataani saqqummiuppaa. Oqaluttuaraliortitsinerup siunertaraa Kalaallit Nunaanni isumalioqatigiissitap suliaanut innuttaasunik peqataatitsinissaq. Isumalioqatigiissitap tusagassiorfinnut nalunaarutaani allaqqavoq. Kalaallit Nunaata oqaluttuarisaanera, ineriartornera pissutsillu oqaluttualiami qulequttatut qitiutinneqassapput. Nunatsinni eqqaavissuit illoqarfinnilu ikuallaaveqarfiusuni ikuallaaviit avatangiisinut mingutsitsinerat akiorniarlugu suliniutinut naalakkersuisut 11 millioner koruuninik aningaasaliissuteqaqqammerput. Kommune Kujallermi Qaqortumi eqqaavissuup allilerneqarnissaa suliniutigineqassaaq saviminikkunullu katersuiviliortoqassalluni. Kommuneqarfik Sermersuumi avatangiisileriffissaq kiisalu Kapisilinni Qeqertarsuatsiaani Arsummilu ikuallaaviit atorunnaarnissillugit eqqakkanut immikkoortiteriviliortoqassalluni. Qaasuitsullu Kommuniani Qaanaami eqqaassalerineq suliniuteqarfigineqassalluni. Eqqakkanik ikuallaaviit peqqissutsimut ulorianaateqarsinnaasumik mingutsitsipput. Tassami saviminikkut aluminiullu mikinerit ilanngullugit ikuallaavinni ikuallanneqartarput. Inuussutissat pisiniarfinni pisiat puukkorpassui eqqakkanik ikuallaavimmi uani ilanngullugit ikuallanneqartarput. Ikuallatassaanngitsut ilaatigut ilanngunneqarsinnaasarput. Assersuutigisinnaavarput makreli puukkui, nerereeraangatta eqqaamigiinnartakkut aamma apuuttarput. Ikuallanneqarnerminilu aamma assigiinngitsunik akuutissanik kissaap pilersitaani aluminium assigiinngitsunik aniatitsinerit aamma pilertarlutik. Taamaammat ikuallaaviit peqqissutsimut ulorianaateqarsinnaasumik mingutsitsipput. Ikuallattussaanngitsorsuit ilaasimariaraangata aamma inissamik taava aamma soorlu oqarassuit mingutsitsinerusumik aamma pujoqalertussaagatta. Eqqakkammi soorlu aluminiuminik assigisaallu mikisut massakkut immikkoorterneqarneq ajorput. Ataasiakkaarlugit immikkoorterneqarneq ajorami, angerlarsimaffimmi eqqakkat immaqa aamma suliffeqarfinni eqqakkat. Ja apuuttarput ikuallaavimmi. Eqqaavissuit eqqakkanillu ikuallaaviit mingutsitsinerisa annikinnerulernissaat anguniarlugu siunertanut assigiinngitsunut Naalakkersuisut 11 millioner koruuninik aningaasaliissuteqarput. Aluminiuminut assigisaanullu immikkoortiterivissat ima ittut 40 Kommune Kujallermi atorneqalernissaat 700.000 koruuninik aningaasaliiffigineqarpoq. Qujanavissumik qinnuteqarnitsigut immikkoortiterivisinnaasussaq maani Kommune Kujallermi akuerineqarsimasoq paasivarput. 40 immikkoortiteriviit igalaaminermut aammalu seeminermut qillertuaqqanut assigiinngitsunut immikkoortiteriviit maani illoqarfimmi maani pigilertussaassaagut. Taakkua atorluarneqassasut neriuutigineqarpoq. Inuit piumassuseqarput immikkoortiterinissiminnik. Qaqortumilu ikuallaaviup pisoqalisimaqisup allamik taarserneqarnissaa aamma misissuffigineqarpoq. Siorna misissoqqissaarneqarpoq qanoq ikuallaaviup pitsaajunnaarsimatigineranut tunngasoq. Taannalu tunngavigalugu ikuallaavittaarnissarsuaq angisuumik maani Kujataani qitiusumik pilersinneqarnissaa qanoq aamma misissiffigineqarnissaanut aamma tassunga aningaasaliisoqarluni. Kommune Kujallermi eqqakkanik immikkoortiterivinissat inisserneqarnissaasa saniatigut eqqaavissuup allilerneqarnissaa aamma pilersaarusiorneqassaaq. Tysklandip Kujataani naalagaaffeqatigiit ilaanni Bayernimi qarsutsinersuaqarnerani ikinnerpaamik inuit tallimat ajunaarsimapput. Inuit sisamat suli ujaarineqarput. Qarsutsinermut pissutaavoq piffissami sivisuumi siallerujussuarsimanera. Illut tuusintilikkaat kallerup inneqanngillat. Ajunaarsimasut tallimat illoqarfinnikuussuup innip qanittuaniittuni nassaarineqarput. Qarsutsinermi piffik eqqugaasoq Østrigip killeqarfianut qanittuaniittoq katillugu 160 kvadratkilometerisut annertutigaaq. Pisortat naliliipput eerunngorlugu millionilikkaannik nalilinnik aseruatitertoqarsimassasoq. Sapaatip akunnerata siuliani Tysklandimi sumiiffiit allat arlallit qarsutsineqarfiusimapput. Inuillu pingasut ajunaarsimasut Tysklandip kujataata kitaaniittumi naalagaaffeqatigiit ilaanni Baden-Württembergimi aamma nalunaarutigineqarsimasoq. Frankrigi aamma qarsutsinermut eqqugaavoq. Arnaq utoqqasaaq Parisip kujasinnerusuaniittoq illoqarfinnguami ipisimasoq nassaarineqarpoq. Illoqarfiillu pingaarnersaanni aamma Seinen qarsutsineqarluni. 1900-tip kingorna aatsaat taama qarsutsineqartigaluni. Nunap ilaani inuit tuusintikkaat qimarngutsinneqarsimapput. Nunatsinnut pisunut uteqqissaagut, tassa inuit 1100 ikinnerunngitsut peqataaffigisaannik DHL Telepost stafettimi Nuummi maannakkorpiaq arpatsitsinersaarsuaqarpoq. Arpattut iligiikkaarlutik tallimaallutik kilometerit tallimat tulleriiaallutik arpattassavaat, tassa stafettimik arpatsineqartassallutik. KNR-imiillu peqataatitaqarpugut. Dorthea maannakkut toqqaannartumik attaveqarfigaarput. Dorthea, arpatsitsinersi imaluunniit arpannersi ilissi qanormitaava ingerlava? Arpannerput imaluunniit arpanneq tamaat? Ilissi arpannersi, aap. Tassa arpannerput ajunngitsorujussuuvoq, tamatta suli ingerlavoq, kisianni suli tamakkinngilagut naammassisoq, kingullerpaat aatsaannguaq saneqquteqqammerpoq. Holdit marluuvugut, kisianni suli ingerlasoqarpoq. Tassa aallarninnitsinni oqarpugut 1100 ikinnerunngitsut arpaqataasut. Tamanna ilumoorpa? Ja, tassa holdit 220-upput, taava gangimi tallimanik gangeraanni taava 1100 missaani peqataapput. Kikkunuku arpaqataasut? Suliffeqarfiit assigiinngitsorpassuit arpaqataapput, soorlu Tele-Posti, Air Greenland, Politiit, Naalakkersuisut, assigiinngitsorpassuit tassa suliffeqarfiit peqataapput. Imatut timersornermik. Taava nikorfaqateqarpunga aamma arpaqataasoq. Qaa, aap. Erniaq Zeeb, illit arpaqataavutit, qanorpa 5 kilometeri arpallugu? Nuannersorujussuuvoq ilaalluni, tassami qiimmassaasullu akornanniilluni nuannersorujussuuvoq. Tele-Postiminngaanniit illit arpaqataavutit. Qassit minutserpiuk 5 kilometeri? 24 minutsit missaani ingerlavara. Aatsaat taama sukkatigivit? Tassa eqqaamasannik aatsaat taama sukkatigivunga, suu, sukkanerunikuusorinngivirpunga. Qujanaq. Ja. Maanngaanniit qujavugut. Ja, uaguttaaq toortiamut qujavugut, tassa kilometerit tallimaannaat arpanneqartussaammata ukilertunik tusaaqarnissarput naatsorsuutiginngilarput. Taamaattorli timersornermiiginnassaagut, Maja peqqissuutiguk malunnartinniarlugu Qaqortumi sanigorsartut sanigorsarnertik unamminerat, sanigorsartut unamminerat naammasseqqammerpoq. Sanigorsartut 38-ullutik aallartikkamik 18-it ippassaq ullumilu oqimaassusaat uuttortarneqaqqippoq. Kiilertikkiartoqqippugut. Qaammatip ataatsip matuma siorna sanigorsaqataasut ilaata kiilunik qanoq amerlatigisunik katataqarsinnaatiginissani ima eqqoriarpaa. Massapat takannerani 1 kilo katattaraanni qaammat ataasiivoq 4 kilo, 4,5 kilo taanna immaqa siunnerfigisinnaavara. Aallartikkami 84,1 kiiluugami kiilunik marlunnik katataqarsimavoq. Katassakka taakku 2 kiilunik ajorinngeqaakka. Timersortarpunga sapaatip akunnerani immaqa ikinnerpaamik pingasoriarlunga. Taava ulluinnarnerusakka imaat sukkoqartinnaveersaarlugit. Ajunngeqaaq. Atisaarniarfik timimut aaqqissuisuuvoq. Isumaga malillugu iluatsilluaqaaq. Soqutiginnillutik uuttortikkiartorsimasut amerlanikooqaat. Kisianni amerlavallaanngitsut affaata missaai uuttortikkiartoqqipput. Kiilerpaaluillu tassani katanneqarsimapput. Naa. Inuit 18-it katillugit 41 kiilunik katataqarsimapput. Ilai aallaqqagamik, illoqarfimmiinnatta maani, taava ilaasa puiorsimarpasillugu. Taava ilai immaqa aamma malugisimassavaat katatserpiarsimanatik. Yes! Unammisitsinermi ajugaasoq qaammat ataaseq kiilunik arfineq-marlunnik katatsisoq 1500 koruuninik nalinginut atisarsiniarsinnaanngorpoq. Nuanneqaaq, assorujussuaq tulluusimaarpunga. Cykelernerulerlunilu arpannerulernermi saniatigut neqeriaatsiminik allannguisimavoq. Mamakujuttunngilanga qaammat ilivitsoq. Mamakujuttortorujussuunikuugama siornatigut. Sodavand immiaaqqat allallu. Iminngivippakka, tassa imiinnaavimmi imigaqarnikuuvunga, taava soorunami aamma kaffitiillu. Sanigorsaqataasullu taamak ingerlaannarnissartik naatsorsuutigaat. Orsoq timinnit atorfissaqanngitsoq orsoq katassimavara. Ingerlaqqissuunga. Suli minnerpaamik 2 kilo katassinnaagikkit tassa qujassaqaanga. Nerisakka soorunami aamma peqqinnissamut siunissaat taanna ingerlatiinnarusullugu. Neriunniarta sanigorsarlutik, sanigorlutillu kiilutik katataat kingumut uterlutik ujaqqissanngikkaat, tassa ukiup tulliani suli sukumiinerusumik Qaqortumi sanigorsartitsilluni aaqqissuusseqqinnissaq maanna piareersarneqaleruttorpoq. Saniffallakkusuttullu kikkulluunniit aappaagu Qaqortumukarnissartik aamma piareersalereersinnaavaat. Aqagu Qaqortumiit aamma allanik tusaqarnissarput, takusaqarnissarpullu naatsorsuutigalugu ullumikkut Qanorooq tamaanga isulipparput, unnussiorluassamarniaritsi.